Dziennik Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej, Warszawa, dnia 8 stycznia 2026 roku. Po 17 Rozporządzenie Rady Ministrów z dnia 5 stycznia 2026 roku, zmieniające rozporządzenie w sprawie przeglądu wydatków na podstawie artykułów ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 roku o finansach publicznych. Dziennik Ustaw z 2025 roku. Pozycja 1844 i punkt 6 zarządza się, co następuje. Paragraf punkt 1 rozporządzenie Rady Ministrów z dnia 14 maja 2024 roku w sprawie przeglądu wydatków. Dziennik Ustaw. Pozycja punkt 6 wprowadza się następujące zmiany. Punkt 1 paragraf 3 dodaje się ustawie 3 w brzmieniu. Punkt 3 minister finansów przedstawia Radzie Ministrów plan przeglądu wydatków. Punkt 2 paragraf 7 dotychczasową treść oznacza się jako ustawie 1 i dodaje się ustawie 2 w brzmieniu. Punkt 2 minister finansów informuje Radę Ministrów o stanie wdrożenia propozycji zmian. Paragraf punkt 2 rozporządzenie wchodzi w życie po upływie 14 dni od dnia ogłoszenia. Prezes Rady Ministrów, Dytus,